lucu banget. Tunggu ini ngeblur. Dan oh my god, dia besar banget. Cara ngunci cara ngebukanya gimana ya ibu? Kita cara bukanya seperti ini. Seperti kalian biasa kalau kalian udah besar terus sering ngebuka pintu rumah tapi yang dikunci, jadi kalian pakai kunci rumah kalian bisa. Cuman aku nggak tahu karena aku yang kasih aku yang dikasih. Enggak, sama sekali nggak bisa. Oh ini dia agak wow, semuanya pink. Jadi bisa dipakai juga untuk taruh Kayak mainan gitu yang kecil-kecil yang gampang hilang Shopkins. lagi hilang. Kayak misalnya Shopkins, Beats, karet gitu. Nom-nom. Nom-nom kan gede. Gede ya? Iya. Kecuali yang nail polish sama yang lip balmnya, lucu banget. Terus ini ada kayak staplernya gitu, jadi kalian bukanya yang ini aja ya, nggak bisa yang ini. Jadi bukan kayak box tapi kayak ya mirip box lah. Tapi nggak bisa dilepas Ya, yang penutupnya. belakangnya nggak bisa. Jadi nggak akan hilang. Lebih Ya. aman. Jadi jadi kalau kalian jarang yang kayak tutupnya taruh di sini terus kayak hilang gitu, kalian bisa beli ini. Oke. Let's move on to the second one. Oke, yang selanjutnya kita punya apa ya ini? Kayak makanan atau mainan apa gitu, tapi ternyata ini tempat pensil. Oh my god, cute banget. Sama packagingnya cute. Sama Soalnya Isa tuh suka yang cute gitu. pink. Ya. Bisa Isa pakai untuk sekolah dong. Sama ini juga bisa buat mainan Squishy. Jadi kalian yang nggak punya banyak banget squishy kayak aku sih nggak terlalu banyak ya. Jadi bisa beli. Ini golden silver deh ya. Oh, packagingnya berisik amat, kayak kucing berantem. Mana kucing? Tuh kucing ada di kasur ibu, tolong ambilin dong. Aku juga punya kucing, tapi dia kucing bohongan nih. Tapi menurut aku ini kucing beneran karena aku nggak punya kucing yang bener. Oh my god, cute. Bisa dipakai Aku sekolah suka yang untuk isi pensil. Soalnya Isa itu selalu hilang pensil dan pulpen dan menghapus. Terus aku suka yang kayak pink, terus jatuh terus pink, terus black, terus ada kayak style-stylenya. Aku suka kayak gitu sih karena lucu sama bagus sama cantik. Kayak ini cantik banget, jadi bisa di makeup. Ya ampun. Oke, jadi kita udah buka yang ini tapi nggak yang ini karena aku nggak mau buka yang ini. Dan dalamnya kita punya sponge, pantesan squishy banget. Kita juga bisa ngebuatin buat squishy, tapi ini nggak slow ya, jangan di game mesin tuh, nanti dia cracking gitu.
gitu. Defect. Isinya gede. Ini kayak aku main slime deh. Ini nggak mau dibuka. Oh, mau. Tapi jangan buka tagnya ya. Ya. Nanti kita masukin lagi sponge-nya. Dan lihat di sini juga ada sponge. Kita juga punya 2. Yeay. Tapi ini nggak cracking sih. Itu apa Ishan? Ini sponge. Bisa buat mainan aku, yeay. Tapi kita harus bikin dulu. Kita bisa coret-coret loh. Kamu mau nggak? Dicat-cat ya Isa? Bisa pakai spidol. Oke, jadi mulai kita nge-craft. Oke, tapi Udahan dulu. on my next video ya, aku ngebikin part 2. Bye bye.